Lake CM Tuliram Ronghang apo akhi ta kali, Sum Ronghang apo akhi ta kali, lake rat akhi pusi Sum Ronghang kaningje. APHLC asong pen MLA kilik kachepatedunji abangphu Bikram Hanse amen kachethapdun. Rongmirdan Donphli ahem me chodet. Nanglitum hithi kahelo pen kedam ning kasaksak doma? Do pusita matha ikri, humri iknon nanglitum adung het kedo Phangcho Enterprise. Nanglitum ladak long-ikji lake electronic goods, gift item, food item, cosmetic, water filter, sport and school item. Lasi humri iknon MS Phangcho Enterprises, Jirsong Asong Road, Rongkhela, Diphu. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-ik tha birta angton pen. MLA kilik apharman pini nomination alo kejok kejutsi arni Diphu Bokajan lapen Hamren along Congress, ASDC, CPIML, NPP, RHSP lapen songve atum nomination alo kejok. MLA kilik apharman pini bangphu bangphi atum amen kejok mate nomination alo kejok kejutsi arni kaprek kaprek rat chari asong lapen songve pen kethurdunji atum nomination alo jokdamlo. Lasonsi Diphu arongsopi DC asai hem along ke Congress pen kethurdunji atum Diphu LAC pen Sum Ronghang lapen Howraghat LAC pen Sanjeev Teron atum nomination alo jokdamlo. Lason thakthaksi CPIML Howraghat pen karjapdunji abangphu Robi Kumar Phangcho lapen Diphu LAC pen karjapdunji abangphu Ranjit Kramsa atum ta nomination alo jokdamsi halapu NPP pen ta Diphu pen karjapdunji Rajen Timung lapen Howraghat pen Chomang Teron atum ta nomination alo jokdamlo. Rakesh Ronghang alangli ta Howraghat LAC songve pen kethurdunji aphan nomination alo jokdamsi halapu Rashtriya Hind Samaj Party pen Rohili Tokbipi ta nomination alo jokdam. Pini nomination alo kejokdam ahut Diphu LAC Congress pen ticket kachepalongdun abangphu Sum Ronghang pherangke atum karju ahut alangli hai pamekaji pusi ning chepathe alam ningjepon lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang aphan ta ning kangsamse alam chepaklangponsi ticket ke CM Tuliram Ronghang apo akhi ta kali, Sum Ronghang apo akhi ta kali, lake rat akhi. CM Tuliram Ronghang ke amethangsi thek-et re-et nangji pu abangphulo. Lapen aning hang aling tangka kecho abangphulo pusi Sum Ronghang karbok padopon. Madu ta apo hompoti kalilo. Lake Sum Ronghang apo hompoti ta kalilo. Tuliram Ronghang apo ta apo hompoti ta kalilo. Lake public ahompoti lake. Lahelo alang cherai krimji, alang dictatorship klemret, alang aning hang aling tangka chopo, tangnakpo. Chokche mati. Neli ta tangnak ni. Ako bangtum katangnak ta prevent dun ni. Non kacharibom asorkar atum jongsi charibomlang pulote, ningkan kep krepho aphi lote, Article 244A ke aphi alamlo Sixth Schedule ajakong anta virlappo. Lapen Article 244A aphuthak Himanta kaningje ke aphi alamlo Amit Shah kevang ahut kopine sonbak ning kachethe alam ningje tekang ma puta Sum Ronghang karju padopon. Lasi labangso a-election abangke 244A mate autonomous state labangso aphuthak rat atum karjapthip ahokpet kachesong dak autonomous state issue le punon, three farm bill aphuthak le punon, je labangso CAA aphuthak andolon aphuthak le punon, lapente dak Karbi Anglong along rat atum ahomoisa aphuthak le punon, ladak Karbi Anglong along abangke nonpuan Hemprek abaha pen chenglok lahai rat atum akesung keboi aphuthak pini CPIML Liberation Hills Party Committee ahin pensi dak karjapthip do. News report, Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. MLA kilik abaha All Party Hills Leaders Conference asong pen amen kachethap alo chokdet pen Karbi akhei apharman karjap pen ahirjume kelongji aphan Rengbonghom akumlin along karcho ahut Hemprek longle tik netum sangse pu asemi ketang pen hang taram ponlo. Hemprek kangthim kehang amen pen rat aphan kachongthui chot kalisi kedotang Karbi Anglong Autonomous Council kachari ajakong do-an ta Dispur along kepon-et aphong aphong Hemprek amen pen kachongthui adui ahoi kachelang thekthe. Sixth Schedule ajakong kachininedet ajok angtan aso aphan adim aklong kepek chot kalisi chokamar anghoi do-an kona aso aphan kipi-et pen Karbi akhei aphan kacheja thekthe ajoksi All Party Hills Leaders Conference mate APHLC asong pen arjapdunlo. Non Assam Assembly kilik along lakha ingkoi Vothatlangso LAC pen Bikram Hanse karjapdun akenangsot alamthe pherangke angno lamthe kejai ke APHLC kehai lote Karbi Recho rong kachokim rong asar atumsi kehailo puta MLA ticket kelong abangphu Bikram Hanse pen lamthe jai. Panchayati Raj ke ilitum Sixth Schedule area ke lake nang implement un-e pu abang ke kali, implement di sitame nelitum ladak Sixth Schedule along ke emethang apanchayat si kenangji, lasi nelitum pubom. Lapen ilitum methang apanchayat lo pulo tangte ilitum ladak Recho, Habe atum aphan an tame dak masi methang methang avan doreppo. Kali putangte non ason ilitum Recho tame non abang ke itum ke modern democracy pinaklo. Laso ateng pulo tangte ilitum abang ke dak ke Recho atum kachari ba ajakong ba komson. Non ason Hamren along ason ason tame judicial court si nangbilo. Pulo tangte itum la bisar kachingsai abang ke rong along abang ke itum judicial court aron si dak abang ke non dun nangronglo. Sitame ilitum jongsi methang panchayat system, ilitum Karbi atum All Party Hills Leader Conference pen ke pubonbomlo, lake servan kep lapuson le irpon pen ilitum tame methang panchayat institute jongsi develop lo putangte lahai abang ke ilitum along set up do-etpo. Inglong kethom inglong aso jasemet Karbi Anglong arat akar-i Hemprek kangthim kelongji aphan adui ahoi do-an apharman karjap thip pen kachedandunji anparta kacharli ahin ansose kangthurponji aphan mangpon. MLA anghoi kangnidun longji aphan Karbi Recho Rengbonghom pen chenglok Rongbong Ronghang rong arak along kedo Karbi Recho Ramsing Ronghang anparta Karbi arat ajutang jubat pindeng sumpot keraikom kapangtang do-an ahirjume chohangsi ador keso avote do-an kipi pen kapehaidunji aphan choningri. As an MLA neli kevang ke lahenlo, ilitum Karbi Anglong tame border alam abang ke long standing, long, mane issue yo dingpiklo, interstate border conflict ta. Nagaland nat ta langdam ante border conflict kaita chiklo jon throk pen batai si itum alam do. Nagaland nat ta langdam ante lason thakthak. Lasi once neli tame Dispur along jongsi dunlonglo putangte laso alam abang ke neli jaidunpo. Nagaland a Chief Minister, mane Nagaland a state aphan tame nelitum proposal pipo je Chief Minister, Assam Chief Minister, Nagaland a Chief Minister, Assam a Chief Minister, lapu Meghalaya Chief Minister, lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council along a Chief, jok le CM man sitame alangtum aphan convince si ingni rapet pen la border issue abang Karbi Anglong non kedamtang an lason ingni mepin lang, laso kapangni aphan neli ahin pen proposal pidun. Non Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao jasemet akar-i lake Hemprek mate Article 244A. Laso aputhak nangli ahin pen kopi akemang ma kachesik pon do? La Articles 244A aputhak ke kadokave Karbi arat along anta ilitum aning along sekloklo. Puvoiphit sitame ilitum kedamtang a-leaders atum an alanglitum tame ilitum aphan nangvanpi thekthedetlo. Lake kopisi ilitum pudampo, alam abang ke ilitum national party along kedodun ong apotlo. Lasi non dak ilitum jongsi regional party jongsi vang pulo tangte ilitum labangso akemang abang ke chunvekji pusi nelitum matha. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Matipung Radio Center, Rongmirdan anat porphai phli malom Umesh Das, Raghu Saha, Pran Singha lapen Bapon Sutrodhor don phli ahem me kecho ahir kangtang rak ajok pangje thang. Jasemet don phli ahem me kecho longpop koson pensi kecho longlok loma aphuthak kachinidunji aphan adim aklong keledun ahut don phli ahem ahemphu pen edon Pran Singha aphan kachetongdam ahut nangkachethandun ateng ke bangso me kecho longpop lake me rihing pensi kacheteran tahaiji. Lapen me kecho ahut longle apatta lapen asomar atum adocument anta me choponlaplo pusi chethan. Halapu adung arai kedo arat atum aphan karju ahut nangkapachinidun thu ateng ke kechengsi Umesh Das pu ahem pensi me kachoteran. Halapu me kethurchit ahut fire brigade atum aphan an phone kelo ta nangdengdeng. Aphi thana phone kelo thu ansi fire brigade atum ghonta isi ra achitim ansi nangkele puta akoi pipon. News report, Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Aningkanvang asonsi botor bokan inghun arve kedok ahai kelongji aphan pura Rong Arak Ronghang Rongbong along botor sarpo akuru Kathar Bura pen botor sarpo karklipon. Socheng Rengbong ahom arni pen pini arni an pinpo ser akorte atum bisar nim rokom aphan ko-an kachinghon nangli chini ma? Ser akorte arnam pharo atum a-ove ove angthun kikhi kerok keran pen nonpu Rong Arak Ronghang Rongbong along an kachinidam pameji aphan nangli langdamtha. Botor sarpo akuru Kathar Bura atum hai imu amekri kepha arni pulote botor sarpo kachikhi arni lo pu sar sar atum pen chethan. Lasonsi Rong Arak Ronghang Rongbong along ningkan esek tin ta botor karkli padolo. Aningkanvang ta Therepo achiklo niphai 11 arni lake botor sarpo karkli arni lo. Man kedo Saru Maino Kardon Athon Tharve Jangphong arum along athok ajir kipipon bangso adovan lake botor sarpo adovan ikhelo. Bonta eson alam ilitum angbong kachini-ik nangji alam. Rong Arak Ronghang Rongbong along aningkanvang botor ase karklipon lake soplit Umchera alongri mate Rong Arak Ronghang angkang aphan det-ik ma? Bonta la kali pu Katharpo botor akuru pen nangpachinidun alam arju-ik sinang. Dak Ronghang Rongbong Rong Arak mate Karbi Recho arong along itum dak botor sarpo karkli, laso botor sarpo karkli ke lake itum Ronghang Rongbong artu phli aphan kali, labang ke itum dak karkli abang ke karkli, dak Recho arong si karkli puchonat, akam abang ke labang ke itum ke pirthe adang, chiklo ketur adang an, arni ketur adang an si itum ke botor me nangji, bokan me nangji, inghun kedok nangji, arve dok nangji, sokthe me nangji, sokthe me nangji, jerong chengdi longle, chengdi longle pu ajam pensi ilitum abang ke dak Recho arong mate Karbi Recho arong itum ke laso botor sarpo, bokan sarpo ilitum arkiponlo. Labangso nangkapachinidun ahok alam. Botor sarpo karklipon jengpet adovan lake Hemphu Mukrang lapen Rasinja pulo. Ahok alam ke Rasinja achor pulote Kromjang, Tungjang lapen Ejang asangho atum ik kali. Lake pirthe kangduk penta Mukrang mate Terang asor ik henlo. Tangte botor sarpo kachikhi arni tovar kecho ingdeng ko-an do? Chepon abang ke tovar angdeng, ingdeng kethom do. Lasi kechengsi angdeng abang ke dak kechengsi angdeng abang dak abang ke chichi ningneng alun lun ponpo. Lapen ako lapen damthupo, anke ingdeng kethom, chengdeng hini kechok along abang ke, labang ke kokchun ma kokchun run ponpo. Lapen ke mohala last angdeng along, langthe abang angdeng along ke, last angdeng along, kejutsi angdeng along abang ke, dak abang ke kokso ma kokso jun ponpo, anke lun detlo pulote anpar ke dak ingdeng kethom kechok along abang ke langthe vakpo. Ningkan kangthim, ningkan kangthim, moning aphan kali, pining ningkan kangthim abang ke, botor meji, bokan meji, sokthe meji, sangthe meji, jerong chingdu delo, chingna chingdi delo pulote dak langthe vakpo, langthe achor angthong achor te banang than. Bonta don atum, ilitum angbong kachinidam nangji eson kenangsot. Chikung pen riho ingmoi ik longle tangho. Labangso aphuthak kopi koson ma kuru barim alamthe pen arju-ik lonang. Habepi habe pen Umrarong habe abang ke ahok abang ke latum ke bang chikung pen riho labangso chelarji, lasi jeroi punot, chikung pen riho kangmoi abang ke tun longle. Lasi pini botor sarpo bokan sarpo karkli arni si nelitum chikung riho abang ke pini ladak si boji baji. Labangso botor sarpo kachikhipon arni ning karong chipidunsi Karbi Jutang Atiri amaiphu Sing Teron, Habe lapen kongchunbang Densing Terang atum chetongdun. Karbi Jutang Atiri asong pen botor karkli avaikang along pen amat eson alamthe pangdakponlo. Bangso alamthe ik lake kaprek kali. West Karbi Anglong pu adim Nichi Karbi Anglong pu kali. Lake Nijang Karbi Anglong pusi hokponthip nangpo. Ilitum hoklo tema penang atum pulo, Nichi Karbi Anglong pu paper media along ta neli ta theklong. Lasi pini pen abang ke, nelihin pen abang ke puji ke, Nichi Karbi Anglong pu abang pupedet ra, ilitum hala sakhi ketheng le, ilitum jo nihang nijang hakim purthimi thekdunde redun na, thekdunde redunde ne puna pu lasonsi pu nangpo. Lasi Nijang Karbi Anglong pu pen ke, pini pen ke, nelitum Karbi Jutang Atiri pen ke pachethanglo. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.